Bunyi atau suara adalah gelombang longitudinal yang merambat melalui medium, yang dihasilkan oleh getaran mekanis dan merupakan hasil perambatan energi. Sifat-sifat bunyi meliputi merambat membutuhkan medium, yang kedua merupakan gelombang longitudinal, dan yang ketiga itu dapat dipantulkan. Ruwanto menyimpulkan dalam bukunya bahwa gelombang bunyi dapat dikelompokkan menjadi tiga, yaitu gelombang infrasonik, gelombang audiosonik, dan gelombang ultrasonik. Gelombang infrasonik adalah gelombang bunyi yang frekuensinya kurang dari 20 Hz. Biasanya gelombang ini ataupun frekuensi serendah ini dapat didengar oleh serangga-serangga kecil, contohnya itu adalah jangkrik. Gelombang audiosonik merupakan gelombang bunyi yang frekuensinya 20 Hz hingga 20.000 Hz. Gelombang dengan frekuensi ini biasanya didengar oleh telinga manusia. Gelombang ultrasonik merupakan gelombang bunyi dengan frekuensi di atas 20.000 Hz. Nah, gelombang ini biasanya didengar oleh kelelawar ataupun lumba-lumba yang digunakan sebagai penunjuk jalan di malam hari oleh kelelawar. Bunyi di udara adalah rambatan gelombang. Seperti halnya gelombang bunyi juga memiliki kecepatan tertentu ketika merambat. Cepat rambat bunyi adalah kecepatan gelombang bunyi merambat medium rambatnya sampai ke telinga pengamat. Oke, adapun persamaannya seperti yang digambarkan ini, yaitu V sama dengan ST, di mana V sama dengan cepat rambat bunyi, S adalah jarak tempuh, dan T adalah waktu tempuh bunyi. Nah, cepat rambat bunyi pada berbagai macam medium. Karakteristik bunyi meliputi nada dan desa. Nada adalah bunyi yang mempunyai frekuensi teratur, sedangkan desa adalah bunyi yang memiliki frekuensi tidak teratur. Berikut adalah tabel frekuensi nada. Kuat bunyi adalah ukuran kuat lemahnya bunyi yang didengar oleh telinga. Faktor yang mempengaruhinya adalah amplitudo, jarak sumber bunyi dan pendengar, dan jenis medium rambatannya. Time atau warna bunyi adalah keunikan setiap bunyi dengan bunyi yang lainnya. Meskipun memiliki frekuensi yang sama, akan tetapi jenis bunyi itu dapat kita bedakan sesuai dengan warna bunyinya. Oke, dapat dilihat perbedaan warna bunyi dan sumber bunyinya. Hukum Mersenne. Faktor yang mempengaruhi menurut Mersenne terpanjang senar, luas penampang, tegangan senar, massa jenis senar. Oke, berikut persamaannya. Efek Doppler. Yang dikatakan Doppler
bahwa sumber dan pengamat bergerak sepanjang garis yang menghubungkan sumber dan pengamat medium melalui di mana bunyi berjalan, yang dimana akan lebih besar suara ataupun akan lebih cepat suara yang didengar oleh pengamat yang lebih dekat dari sumber bunyi daripada yang didengar oleh pengamat yang menjauhi sumber bunyi. Resonansi adalah ikut bergetarnya suatu sumber bunyi akibat sumber bunyi yang lain. Pada saat terjadi di pengulangan pertama dikatakan resonansi 1, begitupun yang kedua dan yang ketiga. Pada pemanfaatan pemantulan bunyi dapat digunakan untuk mendeteksi kerusakan pada struktur logam. Scanning dan pemantulan bunyi bermanfaat untuk menentukan keretakan tersembunyi pada pesawat terbang yang dapat membahayakan penerbang atau panjang gua dan kedalaman laut.